We're get fáilte ag Craobh na hÉireann go chomórtas Díospóireachta na níor bhunscoileanna. Ag tús na scoil bliana, mas bí catar gáchéad dahad fearn amach ar an móthir ag na Díospóireachta seo, agus tá sé gearrtha síos ag na modcóirí bailíortha go dtí an ceithre éireann atá anseo ag an gnácht, gáceann Sóisir agus gáceann Sinsir. Darnóid sé seachan céad imeacht de éile bealtaine an oireachtais agus tá análas ar Gael Linn a bheith páirteach leis an oireachtas sa gantar nua seo. Guaimid gachra ar na himachtaí ar fad a bheith ar siúl le linne deir seachtaine. Agus déanamid coigádacha speisialta freisin le duine go bhunathirí Gael Linn leis an ribáir Bhuadar atá ceapaí mar óstán ar an oireachtas am líana den airí go geal leis. Ní chuineámaise a bhaid eile sibh, mar egann sibh tá chaithreacha speisialta agin an nacht, agus bead go bhearla a bheith éisteach le siúd na lomsa go speisialta le Bhraonáin. Ach sinad ar na Bláthnaid ní chofaigh a bhfuil aithne bhaga bheirtí ón deilefís, agus tá na gcuirtaí gur thuiligh sé heachtanácht le bheith mar chaithreacha agus fágame an go Dealganíthe fógaí siúd. Gur míle maith. Seán agus gur míle maith go cur a thuirm ben seán nach. Mar dúirt Seán fáilte speisialta rubchalaganna, chuig comórtas díosbóireachta Gael Linn 19 agus tusamúid leis an Craobh Sóisir. Leis an chéad dhá irim atá a gcóir amach ná Clochar na Trócaire as Ros Comáin, atá a bhábhar an Róm, agus fuireann ná Dervla ní Connaughton an captain, Róisí ní Ghonnacha agus Lísa ní Chorcha. Agus as Choláiste Gael Linn gunda Childara atá gunne an Róm, sémas an mórach captain, Nicola ó Bhraonáin agus Evanne ó Donaghó. Inis an Róm is náisiún míthrócrach muid. Agus is na modcóirí for an aine, Anton de Lap, Regina Connaughton, Joe O'Donnell, Rory O'Head, agus Áine Nicola, fáilte speisialta. Míún is ó híomh amaíoch, tá trí númad caint ag Clochar, builtear clog fréis há númad agus a rís nar bheits an tám cáte. So bhí géis go cuairmach leis an glog, bud an bhfuil an clog is amaíoch. Nes I chéad haingteoir Dervla ní Connaughton, captain Clochar na Trócaire Ros Comáin, a bhábhar an Róm. A cathaoirleach a bhótarí, a luchtan a sóra agus a cóir go léir. Is náisiún míthrócrach muid, sin nún na hithe, agus táid fear Ros Comáin, lán bhábhar an rún seo a nacht. Ar dús, cad is bríd leis an rún. Cíní na bucail náisiún ar tír ar bamlach seo éire. Cíní míthrócrach, gur cuma linn cruúchás daoine eile. Go gcuirmid ar las féin contosaí, nó go bhfuilmid beag banner olaigh daoine eile. Cílín muid séránaí na tíre seo muinte na hÉireann. Well, irfi mé arab ile, scrúdú chun síosa a dhéanamh nacht. Ní gcuirfí ar dúrmaíocht éonglinn ar arab, mar bhín an íorne seart. Ach é sin ráte, téanfa searnas scrúdú má cánta a dhéanamh ar lucht na féin. Pléithí róisín an aspa trócair san agrís, dearfa fuair an stáit, agus cuasaí tlí. Leanfaí éile seráid, ag céine tefií a hapan chun na tíre seo, agus na hÉireannaí bogta atá in na gcónaí ag sasanna. Pléithí si ag dearra an lucht siúlan éireann. Pléithí mé féin inis, tuairis an ombudsman náisiúnta. Well, nach bhfuil sé sima na chóirte, go léirigh ofaigh an ombudsman cúpla bhí opin, go fuair sé an túfás gearan, mar gealar an rinn náisiúil síolta agus an rinn sláinte ach go háirithe. Léirigh sé go gach na rinne seo, sa náisiúil seo, go donna le daoine. Luaigh an ombudsman sean daoine, daoine Díospóireachta, Bansrí, Martha Singala agus daoine sinna.
freisin. Chéni offaigi, chópéisi, agus sparnacha, nach raibh gá ar bello a dúirt sé, chun stróachhuir ar na daoine gobta seo, I gásdaoine eile. Dúir lo gur basta, nach raibh si dí digital lúnta sí. Sin tuairisc gan ombudsman, tuairisc léiríonn gur náisiún gan Trócaire muid. Agus, ná fága me sean minan go léir a gurras daoine eile. Céis mé féin anois, tuairisc gan Dr. Joseph Duggan agus Anna Lachlan. Mí úsáid, G-Bass agus Fanny ar gcuoine éasta an tanmatá. Is údar náir a dúna. Master bhfuil, cóhíle téig, sean duine sa tíir seo ag folis. Tá chruálagus insna, batrol, ochras, falli, cleid, agus ansig a néis ar siúd. Agus, is iad an muintir féin a topraig ar gas, don cuideas módin an. Cuir na náisiúnta, don seanis, an túir seo I gló. Ach hí an drogscéil seo, ar Bhuadar ara, ar fá blin a rebe sin. Agus ní dhearna sé tanga faoi. Cén fá, mar is cuma leis, agus is cuma linn. Agus, Chainnigh Jarmuth, go taide san ólaithe gceist an seo. Níl an trúr a gcuin ag iarraidh an dubh chuir na Gael Linn. Ach a cóide, tá an dubh go Dervla pic, gur míle maithbh. Clochar na Trócaire. Nis sémas a morfú, captain Choláiste, chail Connaughton I tá a gunne an Rome is náisiún. Ach héirigh a bhótóirí agus a Lochiste. Is é rún tás cuairtaí ná gur náisiún míthrógrach muid. Díospóireachta sanfiniú a dhéanamh féin rún. Cílí náisiún, cinenne déine le, a bhfuil sítrach tanga nuan star céine go. Ní chun an stát agus náisiún gcónaí. In bhfuil an náisiún le trúcadó cúnta agus an diaspora ach bhfuil an stát le fé sé cúnta. Is daoine atá gceist, ní talamh, mar sin is é muintir na hÉireann ar fád atá ann. Siad sprílam ríthrógrach ná a bheith. Gan pasha, gan trua, nu gan cóbhad de gcuoine eile atá níos lágad ná tú I slí éigean. Dús le roiid bishop bhí cuasaí bhunreachta, faoi antas atáid lúb na Trócaire ann, agus faoin ggóbhá atá léire dar gcónáisiúna. An siúmigh Nicola ag plé leis an gcóras de lí agus Curtis. Agus chun sa Caoimhe le daoine atá Loch. Le roiid sí an tlí ina gcaraín or gcóras lasach sílig le daoine in ann. Le roiid éimean Trócaire an stát, agus Trócaire na níní féin de hir a bhachta, agus Trócaire an náisiún in ann éigeantáil. I dúspóir, tá an rúd seo ag déanamh stílú nó stereotyping ar ré cúig balún daoine. Ní ghlacamí gur ceart gur féidir le héad dhéanamh. Ach, dó lacamís, bheoch ar na chalíní a cruthú go mín mór chuid na níní in air, míchrócair mór chuid an ama. Bheoch ar cruthú go mín aspa Trócaire, aspa taise, agus aspa trua le feicáil go rialta in úpar na níní, agus an íbhóra, agus an líon stát a gníomh aon ar son na níní sin. Chrochomid a bhharit. Mar ní bháinach bhfuil mí go míchrócair mar náisiún. Agus bíorgur agus féidir linn a cruthú gur náisiún Trócaire agus blathúilmid. Bhain me darfuinte leis an lasú a rinne gur altadó agus a trí sa bhanart. Go dtíon ar ag bhíal díobhseoirí an túisceart ag gearnáil nar léirigh altadó agus a trí mór an tuiscine na Trócaire dómh. Bhí na sealdig ag úsáid na nóise mar bhain dá bhachtas míle prógrach. Ach, an sin rinne lasú ar an át. Mar déantaigh troma mór do bhuiintear na hÉireann iad a lasú. Mar hiag siad a gá a bhí ann chun cóbhá a léirú dar gá náisiúnathe. Léirigh a tromlach náisiúna Trócaire don bheonlach díobhseoireach. Anis, féic míis ar hábhacht an bhanreacht na hÉireann. Is gná droma ar glóras glí. Agus is scóil ar an gcineál sochiú págain. Cuirtar béim ar luach na Christí, agus ar cearta déine. Is lucan iad a léiríonn Trócaire do chuoine mar tugann an stát aitheantas de cearta gach duine. Láidir nú Loch.
Comáin sin tínímar le cóhfinn sin na náisiún éanta. Ceart déine agus chunar Maastricht. Chun si seo dúilgastí ar an sá almost a chuirt na cuioine atá lag ní atá bhí mífón fáistíon air. Agus a chuirte Trócaire a leirúdómh. A chu hirirlik a bhótóirí ultimate déiste ní náisiún gCraobh muid. Gur míl maith a héimeis níos. Róisí níl ancha as Clochar na Trócaire. A look for Sora, agus a cordial Claire. Highland English cathaoirleach cook, brie and bottle Trócaire, Thomas follow him. Hell, husband, agus bob an English, pay the feeling o Bhraonáin go Craobh. It's listily hard, even a English a hurry cliche, so Balak Nairach show, gone Trócaire na Claire cathaoirleach. Bhí finishe ag an aspaicamscí faoi amper troir sagait na Jóise féin. Ach, níor hosan sé na daoine óga, níor haci sé lena dismóirí, níor nach sé an scéal don na gardaí, agus níl sé fós sósta ampar a bhíú don saoil. Agus lena cuis sin, tá Golden Bridge nó Mountain House I méil an fogad go fód. Ach aisteach galore, níl éon rugad ar an English chucht amach, agus daoine bosú mariaal ar flanál clina. Dúirt an taspóg Desmond Connaughton gur táirgí iad na páistí ó bhí friscinú Sergí gceist. Tá sé cliste leis na lifaidí nach bhfuil a cháirde. Cáil an Trócaire do hismóirí brábra agus páistí sa bhéid sin. Agus anús ar sin, níl éon leis gar an English daoine imilú, daoine codscara nó daoine airpa a héimeis. Agus a héimeis, náisiún flatháil. Larry survey on NCI go bhfuil Jonathan muintir na tíir seo ag pitcham. Tá siad ag tóir freisin go mbeidh sí níos lú fós mar a bheidh an euro agan. Tá pitcham betha fan géad ar na chartaí ag cáirde. Agus inis, éistagaí a Nicolas, tugamis an náisiún seo agus cuasaí dlí. Well, Mary Birch ó cheadaí agus ó flahertí an náisiún go léir I gás siadaí. Ceart an ceart dit, ní dóil am é. An ráhaí Trócaire do foinsear an rain, dá fear, dá páistí. Dúirt na brethebh go raibh imníar ó faoi sláinte ins na siadaí I brisbane. A cad mariaal ar na daoine frochí féin I brisbane bin seo raibh seo. An ráhaí Trócaire I gceist dóibh, ní rá buclaí. Ach, bhí Trócaire don alsire, don Caoimhe siadaí. Tá lán daoine I brisbane le galarinsna, mar ní láit ar bit eile dóibh. Sin fear go lucht rasra. Mar sin cháirde. Is fearr caras na chóirt nó punt na spera. Agus má tá an dárad agat, well tá leat. Agus a héimeis. Ceart a déine. Well, it's léir nach raibh na ceart a déine de Sabrina Watch agus Philip Sheedy. Four she peanuts I bodnís trom na Sheedy. Mariaal ar bála wedge on ratha péna. Cén fá, mar spanny, mar span bukti. Ceart a déine, ná bí ag microphone. Mar sin is náisiún gCraobh muid. Agus farrier, tá ar ligi ag dul ó neart go neart. Gur míle amach. Inis Nicola ó Rathala as Choláiste Chail Lúna Gael, atá rís go glunne an rón is náisiún gCraobh muid. A Chainnigh, a bhótóirí agus lugdéisiachta, ní náisiún gCraobh muid. Buna me cé pointe leis an gcóras Díospóireachta. Fiúnar a bhíon duine ceolta as cuairige, le ritar go córas Trócaire leis an gnáil pínos an garda. In dúirt na eile cos in America, nó na tír ó Arbacha, ní eictar an Trócaire seo, mar bhíon rudaí cosúil sin réabhóis agus léasúcha. Tá na stóid agus na náisiún sin, sóistéis sin dhéanamh, ach an éireann
Neil. Becca mi sin a prison. Neil sin ein of all the pinos. Ach an achlo in nui ein. Tug der bia macht the prisuni. Tug der Choláiste. Neil Kelly in the food. Did you hear the ducks a heart of agus Neil Curter ein in bush. Freshen squeals from off the Louis. Walk so in she. The will she gave ear achlo in it. Agus came go. Maar niet nog zien, Ries ook het mis. Ook de Dervla, weet we kan de lucht destroyen. Ook niet al kom ik een motion, zoals dat in 5 zo. Ook spinach is in de policy story. Niet al aan verification met de got motion in over zo. Ook sto aan ik weet ik die ook zo overleden, Carola. Still a cleanse your mind, come and live into the ball, ook zo lang. Ook Dervla Ries. Kind ik wil 5 minutes destroyen, like still a queer. Ook niet al die day kan de 5 minute rating. Ook kan een ruin of flame. Slack Tobish, Onova, Roger the notion of a Trócaire. We shall queen a cotula suit to suck. Cotula suit to suck into a log, and from Dealgan Toirbhirte. More heavily, fair and organ. Full old school in special to the first in the box, in a gotcha like a hard Trócaire. Neil Kia, Dalty View in our schooling, the rare Glean. August thought Acme more Chainnigh, beyond the bubble, with their Tishti Blue Post. Freshen, though knee small of Coolie Venus, the update Agri team, August service in Jonica. She hooked in the tier, Alarian Trócaire, the Foshti, August Connaughton. 71 law, coming in reach to the pole, on hostage movement, alone, August can't see more. August on beach of Cochin, volley she be small of blockade, is a definitely good emotion and fall. Aguini, Loch Procreation, Kinte, where stay a Bunko Sport Toku, Loch and Guard Trócaire, Kiel, for shooting a trophy from Toirbhirte. August on Roshi, Kinte Loch with an Irish fearful. Och figure and she a got me leis na sagar, to race the ruddy ship, so Trócaire to the prison. When we tree Bhuadar, leis an course last whole shield. A Queenie, Kate folk will share, like a credible Trócaire. Tugging on stoid Oates, to be on no shield, a der cured cow with Dini orna, and so for Dealgan Toirbhirte. I douche, swinging in a shandy. Took the pass tash the doid, kiss telephone, made orb electricus, corty lies, August pitch the doid, Gael Linn Ashkin. August Kate Fall, Mark Willoughby Sóisir, Marlo Shoe, and Trócaire Larry through the right shape. Freshen, Willoughby Arrington, fleeing into Díospóireachta. The more you single August striker, come out, let's on the Slanny. It's mo or day, gone course last whole Chuilinn. I'll push a gwyn, Mark gCraobh, you cart through, August Trócaire, Larry the shoot, I'll tell you Dealgan Toirbhirte. A cathaoirleach, a Bhuadar, August Loch, Ní notion, we hope to quench. Lista Nicola, the Chofaigh of the Bhuadar, Lista as part of the Trócaire. A Loch in Masra, Oxford Court Galair. No, Waramish on Dalla Mulligar, Bain Modula Chefi. Ni Caoimhe Gamaklo. Shop by the Glochar group of Chefi go possible. Mar by an Ora Villa, Glochar Chefi. Ni Fader do no water Chianov. Hock ni Trócaire, Toy Gesh. Tog Missionish calls Joseph a Conjoyo off on Niger. Heshe on a here fate, we bugger to Bosch. Marcal or Yaku Daylock. Huck, ni Borshe Chad, fun up in Aaron. Martian, how she nulleth noka up the presumed windshow. Vastly na gordier, clichy boshdoom girl there. Renew survey noka up, their calls McLean o Kira Ella, toy starter on shop. Well, toga ma, agus sneak a hulk. Mota frackin' galler. Larian on survey shin, go on Kinniga's lodger, imas Loch in Imrica, Lake Dory, Cheerly Column, McLean, agus go on Tubble, illa Loch duck. More Yemenich lap from Albini. Well, you'll pure Trócaire I guessed. And ish tog mish Carson in Enrique agus Nancy Diaz as an Chilla. Honig she on Jocko Chnahok. For Enrique postmar Iniltor, fo Cuig or Nislu, nona Iniltori Ella. Jer she gur Noirok. Agus duck Reta, on Kinnigas the toy mas winter na heron. Is Lero made chin, who'll make Kinniok agus me Fogruk. Agus the Nicola. And what is shiv on chlor states of fear or RTE.
le rion sé sin an follis, agus an brug ilde, a horna the Dílach lena cheer shop. Níl 1 euros gan leisgel, níl 1 euros fún aspa Trócaire an Aglis, an bhfuil breis fíneise ag tastal. Agus an Nicola, sean ní cuairmid daoine chun bás go ddíireach, ach féig ar an méid daoine a cuairna logan a más féin brisún. Sha, Jane and John Job go hindier, agus tá sé sin a wad mís massa gorja. Agus a Hamish. Mar George Jean Kerrigan's Sunday Independent. Tá an chorus tree is Kirch Loch, agus mi rabbi gesti gos Gigi, ach mas an húsach ma. Anish tog mish cost in Nerna, ki gavan tree sasna. Tá lean mór ach man sin, agus an lawn ach who piovolt. Fine she false in a nainer. Quarter gomri corchglar agus franktory. Gan Amy Lawher, ach an Tylepore, agus an Finlay. Jaylee Angela Cairns, Jorhor Rehab Care Erin, Carolan or Muncher Bukti Sasna. Ha ach folks, Tragan an Chigar Celtic, agus na Kelchi Illa an Shaw Mar Neil, Pioch Trócaire in our green. Agus tot mar galler an Loch shoe. Top truck, Gamanashel, top young Loch Trócaire is the do Mila acu in our mask. Der Davy Joyce o Bluestop and Loch Tashtal, go got your good donna logo phone. Tá big o jump, agus flatfully guessed, agus ger shake will the húdrosh, no sis comma long twin scale. Well, cut each symptom on aspa Trócaire Hamish. Eva Fallcha, agus Fela, agus Taku Lena Kayla, Jared Raw, agus Pis, Gamanashel, Jared Raw, agus Massa, some Jacob or Nasa. Kasula Jarmas na Gorja, agus Fresh Irie in Orja. A Hamish, Neil Trócaire sa cheer, agus is marag, is fear. Gurmila Mahawig. The gunning rule that each from North from me Trócaire Moines, Eamon O'Donnell as Choláiste Chail and Comáin. Ní náisiú mí Trócaire a Carly, a Bhuadar, agus an Oates. Dús feicimiid an stad son na níri I le Tíorbhirte. Cámara go bíalna na Tíorbhirte I gcónaí, ach le bríte nús tá méadú mór tag ar an méid airgid na hagan an rialta stóv. Imlína turfar £158 million. Tugtar an airgid mar bruntanas. Ní thugtar an Ísaféid, agus mar sin ní bíon ein bheag mór air. Cur sin a gomrád a tír eile a thugann Connaughton na Tíorbhirte, ach a bhíon ag éileh bontáistí trádála arás. Agus fádas atá búiséid airgid na tír seo ag méadú, tá méid airgid an na híre eile ag láidú. Ag gomrád a tír eile na Tíorbhirte is stáid Trócaire. Agus a lísa, bíte caiisle na teachnaigh. Ach is mionna beag a léireann cinnichas na teachnaigh. Agus níl na talíthe sáisiúpaí láthair le thuair. Agus spáid nua é, agus an ritas brí brú an bubble chun an talíthe a ahrú. Tugna sé tamil. Agus ceirpaí an bhlathúlach náisiún na hÉireann iad féin. In nuirí ach muinte na hÉireann, £7.6 million den agraíocht Trócaire. For gold, £2.6. For concern, to about £8 million. For the 3 agraíochtaí sin, beag nach £7 million ó muinte na hÉireann gone tráchtar ein agraíochtaí eile. The rare tide in an agraíochtaí Donecha took an up on gate in Dainra takiúcht go láidir than a Donecha seo. Fresh and prep Lín nach Naibre Donecha a hen amach sin na Tíorbhirte is a Claire agus Hudig. As can Carlo being imachtaí seo go binnig chun airgid the Badu. Good a coffee Báthnaid an Caoimhe le haid Trócaire. Being busca Trócaire I beag an gach in a chalk. As carefully truscan an lot le haid Trócaire. High concern. Not just bonds to struggle to sin. Agus a lísa, bíú country Loch Táiste. Tá scéal I dul I bheabhs, mar tá níos mó daoine I chur tá níos mó tea chur bádó, agus tá níos mó daoine ar an Oates bíon na fáimne. Agus a lísa, orintha is é an 5 persanta na daoine bogta mar alcohol nó drogaí nuair bhíonn siad amach sa brata.
There is a Trócaire an náisiún an ríis, nor bhíon éigeandál nó tubse nó dúir a dtír, fiú nó nach tírdrí dáanta é. Mahíonn tromach míte na hair an Cóbá nó, agus beirn si Trócaire dómh. Mar hampla nor Thorlan tubse a Honduras, Craobh a lán airgid agus Ibrahim machraí. Nor bhíon cogur siúil in Másia, seolú a lán cúnafaí, idir airgid daoine agus airgid. Ba má gná daoine trasaní Thorba chun Carlo. Faoi láthir tá airgid a teachta seo, good job do bhítear Kosovo. Vector an Trócaire a ríis le hagadtí cosú le Chernobyl Children Fund. Agus a ríis nar tháinig na hairnig I gar nar dlíontí na Rómáine agus na Síne. Is náisiún Trócaire mar an na práne is iad na hairnig a híanaan an bach an lámh Trócaire. A Carnig, a Bótóirí, agus a Lochtéisiachta, gur míle mágad. Éimeach níos tugamid cuireadh an na captainní héat arás agus críocha chun an margóins. Dus doch sémas ó morachú an captain Choláiste Chail chun Gael ríist atá a gcuine an Róm gur tír mí Trócaire muid. A chuhirirlig a bhótóirí agus Lochtéiste. Ní náisiún mí Trócaire muid. Ní bhla sin ach spirit ar náisiún Trócaire muid. A léiríonn Cóbá agus passion de cuine atá lága islí éigean. Léiríonn é seo thar lear freisin. Is é mór chuid an phobal. A léiríonn an Trócaire seo go rialta im rire agus uganí. Fiar na chalíní a léirú. Going mór chuid na níní, mí Trócaire mór chuid an ama. Gan heparú, gan airis mar is léir de coch nach flúisi seo fear. Craoimhe gur bhonlúg é I más muintir na hair ná lúg na Trócaire. Léirimar go bhfuil si seo le feiceáil in our ninta stúdi stát, in our líthe agus in our monarch. Agus Alisa, hebn Loch costal de. Tá níos má áisina águr fáildó gan is. Tugtar ceall an lasa póisiúlaigh dó chun Comáin le Coch. Agus a rasúra. Hain an dína bachta. Níl éon tír gan bocht. Nach é crís a dúirt beag na bochtán Linn I gcónaí. Léirítear Trócaire dómh trín gcóras las a hóisiúlaigh. Agus rasúra ríis. Hebn Chóda. Is nach mianach é an a bheag atá ann. Ní gáúing iad a cosint an seo. Ach féic mar chaimid lo nuair gaimid in brisún. Le Trócaire. Craobh naid anfa. Is mianach an a bheag é. Tá Dionna cosúla ISPCA ag obair go dígra seo. Agus a Dervla. Hebn Loch seo le. Dá néadhí pobl bre an seo, an ó tá mí cinnte nach bheag mór chuid na líní sásta leis mar atá. Bheag Trócaire a chu dómh. Agus Chofaigh an airn. Ní tír firtí. Ní saoil útópach é an seo. Béidir mar náisiún nach bhfuil mí Trócaire go leor, ach ní hon sin is a bheith mí Trócaire. Cé fáinna go dagad úfásaring go mbeadtar á gríthe nuair eicimid scéile úfása éigean. Mar tá luach na Trócaire go smuoir airn. Is máling bheith gníomhach agus gar a dhéanamh dom. Cad an go scoil. Clochar Trócaire. Cill sin gur scoil sibh a léiríonn carnach trua agus Códa. Mar léirglaí ní hon stát agus náisiún go gcónaí. Ach, is stát é leach mar éire. Déantar til na líní agus til a náisiún níos minicí má abhaile. Agus is mín a náisiún ná chun Trócaire a léirú de gcuoine leacha. Bhíonn si seo le feiceáil nuair thug mí ceir do hir bogta mar léirg éimeann. Nuair sála mar léirg Licnás. Déantar é leibhéil an stát mar léirg éimeann, nuair leibhéil an déanaar mar léirg Nicola. Déantar é scóla náisiúnta mar léirg na éimeann. Nu scóla áitiúil mar léirg Nicola. Déantar é mar tá an Trócaire fit na futa trí socí na haireann agus na cóide trí náisiún na haireann. A chuhirirlig a bhótóirí agus a Lochtéiste. Ní náisiún mí Trócaire muid.
Ciúnas le bhadal, éiste muid le Dervla ní Connaughton, cartín Clochar Trócaire, atá ríist a bhábhar an brún gur náisiún ní Trócaire muid. I looked in a Sora agus the Corja Gael. Tá mé ráis rís a lár státe, but what if Sima Susie English or Winchie Mornia could you show? Dús, bílig meanrún mar hiig me é. Flé Roshan Agish, agus Corsi Chlees an náisiún seo. Corsi Bain ar Claxioch na Nasmog, nor bhí five in a aqua féin. After a mishnach, nor a bhí si mon flanoch in Yahonu. Flé si Corsi vís na Corchna agus a improfi. An sin fiach éile Susan Knochich, ag blé cos na Jeff of Buck, a hagus on a cheer a seo. Lérig si an droch Ija iron sheet. An sin, where she gwib na dún grú cos na néir í sasna. Agus flé si freshen an lactrum a gainter ar a nuck Chuilinn éireann. Agus, níl piog Trócaire le fetal an átre bed. Flé mé féin tuairisc an ambad na náisiúnta. Fer bheith muine agam as a lucht rasra. Agus an cuia hagan na rinne stáit ag tír ar na daoine bóchtas na náisiún seo. Flé mé freshen grú cos agus pín seandíní sa tír seo. Is cúis náimh dún ile, tuairisc an Dr. Joseph Duggan agus Anna Lachlan. A Hamish, shut! Toss near Shakancha, agus ceart an bustach in the cheer shop. Usáid me an fear Shakancha, come break it ancient. Agus an ceart an bus, come break it catch. Agus, tá dini sevra, nís coprama, os corant lee, no dini bukta, mar Dutch Roshin. Agus a Hamish, is bio Clochar na Trócaire tá fágtas the cheer shop. Shut Nicola, fine dini áirithe lúnta sí agus Craobh an Scotch. Akbos, níl sin ábalta, Comáin dús, le Price gordú, Cíisna gordú, agus Orcas gordú. Is an ship atá teachtaigh dír ar an dul chun cin. Shut Éimeann, is éascadú, cúpla pingan cacha bhí musca. Ach dear na húd a rás go léir, go bhfuil an féile ag dulí leid. Tá ma dí bad níos burnia mish, ná mar bhí cúpla blin ó hin, nor a bhí an tír búgat. Agus smuoine a búclaí, tá cur a vinch a fisarchan, ar siúl sa tír seo le cúpla blin a nús. Nach léir ó leid sin, gur sant atá fás a tír seo in an Trócaire. Níl an tú ach circus don breakdóirí. A Éimeann, an fasta tú na tuairiscí ó Cosabo. Tá séirí gach tír ag dam ag obair an sin. Tá an crosheag agus medicine son frontier tal an sin. Nach ceap gohfuil éire beag níos fearr na tír béile. An bhfuil lachmama, sin an ceist. A Éimeann, maidir leis an lug siúl. Féidir cuairtaí an agus campi láthair. Tá na daoine áitiúla ag cuair na cuine teach a thuirt don lug siúl I measc an bobal lonithe. Agus tá agóid mhór ar siúl. Well, sin é a chuirde. Rinne mar trúr scrúdó chun síosa. Is léir gan áiris gur náisiú mí Trócaire muid. A dhia Jane Trócaire éireann. Mar film an fáil ar an bhara. Gur míle mágad. Ciúnas le bhadal, moltarí gimach bhís de ráis ar bol. Duna go na moltarí go leisce ní moltarí moltair a go gíte chun níos torra I Díospóireachta go míle mád roií. Moltairach den teach mar go leor Díospóireachta I mbliana agus is Connaughton ráid buinte seo. Tréis do bhíon leis an dá éireann as a heachtal fada seo a thar sa chás áirithe seo. Is cumid cén éireann na bhuain ar íre ar bhealach. Ní cum ar bhealach Tá craobh na héireann na Christians, ní beidir unóir níos mó le buinte amach ag a leibhéil seo ag Díospóireachtaí. Ná bhéin seo ar ócáid mar seo le slúach ionta os le dóir. Agus go bheith ceart sulla do an brethir bit, bhí ceart bóla bás agus a bhuaid an cá. Tá an bhfuil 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 an bhfu
díospóireachta eile teach agus go cínta go chuile gine tún leis Toirbhirte. Bhí an dá ar an cothran go leor, ach bhí an chuigear agin ein túir faoin Toirbhirte deire. Má hí tuairimíochta de, bhí lán pointí an watha, bhí béidir fuair an láin, gur bhí slú pointí acu ach rinne forbert níos fearr ortha, agus rinne sin titriúil dús an dá éireann. Bhín tap láthir an watha freisin, ní aon den bhain chumar úsáid as nótaí na rud a bhí mar sin, a rís béidir fuair an láin bhí níos nóga, bhíon dhá stíl an difriú le an dá éireann ó héh tap láthir, bhí sé dechar béidir uirintí marcáil éan le sin, ach a rís an dá éireann go maithin sin. Dréagnú an watha rís, agus rud sin béidir Níantar fáileán go minic is a díospóireachta seo, ach bhí sé anmhain nuair seo. Ach sa deire béidir tuairimíocht agus béidir gur cothrimíocht béidir níos fearr idir a caiimseirí ar an láin seachas ar an eile. Sa deire bhíon chuigear agin ar réonlinn agus thugmhar an bua go Clochar an Trócaire. Sinsir, Toirbhirte brise harta tríúmed go dúmar cead an chéad ar an eile heb sos ar a státe, go chóirt chus rís le Chócha an Trócaire. Na Toirbhirte chun da Chainnigh, bheits a láirt a bhábhar an bhón, agus ar a bhuireann sin tá Evanne ní Chuilinn an captain, Nicola ní Bhraonáin agus Caoimhe ní Chóda. I gcuine an rón, tá Evanne Nicola sinní an captain, Díospóireachta ní Óstán agus Bhraonáin ní Bhuadar. Dún Dealgan, nis tá burt go na Maltaí an nás na Bhuadar trí second bit. Couple of them. After I was on roll the best with the plane is a grave machine sure now. Initial Tom ag na himmerkey fill the heading. Initial Tom ag na himmerkey fill the heading. Would you like? Zero one element. Ord na gain fitting. Evanne ní Chuilinn as captain Meánscoil na Toirbhirte, sin cloisimuid ó Evanne Nicola captain Choláiste rís. An chuigear mó fuir leis? Rís mar le chéad númad cainte ag Connaughton, bol per clog treéis trí númad agus rís na bheits an tám caite. Could a gleam of a green roll now, and it's a time like the Himmerkey Philip ahead in the Meánscoil na Toirbhirte as Chainnigh a ball on roll enough, and the Gunnion roll Choláiste rís dún Dealgan. With rain? No with the rash. Marsin, Machurim and Tusa, she hid Hantud, Evanne ní Chuilinn, captain Meánscoil na Toirbhirte, Chainnigh. Maar zoals Hannah, she on room top of store Bhuadar, Gurnish on town make the himmerkig fill over here. Agus time show agus mo earn. Nicola agus Caoimhe on show, go die agus go lodger evolver on room. There's what I'm stand video over to her. When I gave up, she's an Irish rover, agus Marcia and Tommy did play it and law for you. She hit for the himmerkig, no, you do the dog into your show. Agus Cill fill over here and chop her nash with the tear show. Be
Big me fin lecture bell, me an the cush never friction era. Agus an dúgus tá oringi the all to rash. Big Nicola e pipe marialler, corsi idakish agus technolia. Agus denig or drew kind tor quiva. Kershis chutskull togala intuk, togging in air and feel over. Agwinusha. Garnish on time ig the himmerkig fill go hair. Well, I mean a niggas in open shape, Harlem Mother 2 star rule. You're a honey niece modini go hair, no more dog. But that, near Holish is on real British. Also, I'm sure I'm Gertha Airride, but oh, fast up, I was go frag Goldok. Lean away, not Reverend Dara Raka, I could dear Gookish Rabbit. August of Winishla, no be Mishtal, or a Kushna, a Kuramaki. In a mask shoe, big Díospóireachta shot take for game. Corn brown shots for game. Rotty, which you August Ush, fair on, a card take for game. God, kind to be course so shielda. Oh, he of course is so shield today. The atmosphere drowned, dual claustrophobic hour. You're carta dana the falling along dramana. So when you look post to Brista, look na nero. The aspenas flocus, egmana ox marcus shingle. Gone kind for me of Soginish, cluding down at the Forotori, the look hordes in the Connaughton politics, and Muse saw coop the Gorsi plan all of August Martian day. Via Londini Kieslesh, or his Sirsha August Nas blocks Acmenirte. Agus bhí siad a bhisneach ag braintdóibh, airí as an tír ar fad. Tá an muochas tiltha ag na daoine seo, a dog a glana agus a gorda. A doing painted a fragrant agus uafáis an uignas hallamh éigean i bhd óháile. Bhuaigh siúd a leidig an brú, Díospóireachta, cathaoirleach an rialtas agus praisna tíhiachta, agus tá sé do creta, agus do blocha. Go mbeadh sé seo dar an ag aondanna a bhlasin a nádthe tígur celtach an léniu. Gone out, Toshi the Gulbis or Marguerite, or Glorda, or Glana, Ox, or Gorsana, a all to Rashko hair. Agus ag an am seo, ní éitoch na Connaughton a Evanne's far. Tá Díospóireachta streish titim ó seachtaigh fan géad dí 6.3 fan géad. Tá rátaí brisciú inis ag 1.7 fan géad. Rátaí ús ag 5 fan géad. Tá fervert acronym na tíre seo ag 8.7 fan géad the GDP, agus aonís iardan á aon tír Ellison org. Cill sé seo gan éir Gwinisla. Go bhfuil níos lú cáin atá íoc ag Ibrahóirí. Swainnig ar ríis ar an cáin seaasta fan géad den lín ó hin. Tá mé inis, an taobh tír déag ó híomh comórtas acronym de, I gún bráise leis an ngearmáin in áit fé cahar. Féic inis, ar có oscailteachas atá stochaí na tír seo faoi láthair. Cé creidach fiú cuaig blin ó hin, go níoltóg poban na hair and mullen na hagas na cathaoirleach, le cathaoirleach an rialtas chun scar a rathdáil. Cé creidach go bheadh mór uistin an tír seo, os corbíonn sí fistruúcháin, daoine mar Cathaoirleach, Ben Dunn, Ray Burke, Larry Goodman. Cé creidach colún mór stochaí an agus cathaoirleach, Nora, le daoine mar Taspagame Casey, Brendan Smith, Scilly Sorcha ó Golden Bridge, Artaid agus Chachmadana. Agus cá mé ar an gadiacht agus gan bíon agus gar siúl, a bhí ar siúl go rúla, ag an AIB, an NIB agus Bank an Hair. Or muochas go job Louisa, dus na hinne seoirí a doscail or stúna dúin. Agus a caragé stochaí inniu a prothú. Stochaí atá féileach fáilteach oscailteach. Doing féin agus go speisialta dár nimmerchaig. A dog dear gúcais de bhór an bhí úmper agus an tapasfér drown dork a bhí a gcuin díal déine. Stochaí a bhiltóirí, a bhullan an rún, gur inis an town ag na himmerchaig fille go hair. A gcuine isteach gur míle mágad. Evanne captain van van Toirbhirte as Loch chun le Chainnigh gur míle maithid a bhí láir an óid go be bháthar an rún gur nis an táim ag go himmerchaí fiú go héidir. Inis, bhí Nicola Linn as Choláiste ríisiún Dealgan Siníon captain le. A Harley, a Bulgari, agus a Guinea Usha. Is they an rún na tála play agan in Loch ná, a nisan tá meg na himmerchaig fille go héireann. Agus big wudna Choláiste rís ag láirt go láidre ag buine an rún. Ní gur daoine daitheach an muid. Ní gur daoine santach an muid atá ag éirí ar bud a chinál dún féin. Is daoine réid an muid. Ar dús báire, ní mór dún scrúdú a dhéanamh ar an rún seo. Sanín eisireacha scéal na héireann tríd na blinta. Ach an focail seo, Ericig. Cá díreach atá gceist. Go díreach is daoine iad na himmerchaig. A rughair seo an éireann thuaidh agus has, a chuaigh tharlár óna seachtaí a ráin agus atá ina gcónaí ar chúis amháin nóir chúis eile tharlár.
Is rún costa é rún na hí a not. Tá gáithir ag dul leis, nach mór dún ard an hort orthú. Anis, mulig an ard an seo fil canig, na himmercig fillid. Cai siad an ceist seo a ragart. An ar wael leis na himmercig, no ar wael na heron, iad fill an rash. Mar charger, ní féidir cór na féine a dhéanamh ar an rún seo gan an ceist seo a ragart. The rare and runa carja and nish and tamatá gest. Ní gan cúpla blin, táid kaint swin atá linn inish. Éire ag Jerry na míle isha, níjig no caní. Anish ag ní ústa. Mas fear an rud atá rá ag ar garge an seo. Inch ag done. Cén fád nach bhfuil na nimmercig tagtha bháilja hana féin. Mar, higgin siad mar higgin midja, nach ar a lasa na tíir seo iad fill a rash. Ní gá farja ach ar stúla agus war clúsa a oscailt chun an íorne a eithir. Mas fear go haíonn an eisiir go scéal na héireann tríd na glúnta, is fear freisin go bhfuil clú agus cáidir éire na míle fáilte ar fud an deir. Ach a charja níos a rud seo ach bréig. Tá ag caint fan Gealsmith ratha atá faoi blá an éireann. Gealsmith atá sinacúil, santach, áireach, leithlasach a chuir an barriad féime ar an tása bleireach. Clúis sé tilfa seo ó bhéireann an dara caintear. Clúis sé neardan ach ón ar garde faoin tuigear celta. Clúis sé faoin bora iontacha atá tacha ar saol na héireann le dean riana nús agus faoin a bunta sé iontacha a héin len ar ardú céime. Nach méan ar dún. Ach a gine ústa, ní mar a hiiltar a bítar. Bhí tilin rá ag Fiona an tríú caintear, faoi fearne an tuigear celta. Ólas Beidir, nach bhfuil ach is siúd atá ag slína fillar ar an seanam. No is costal ag an rasar an seo ach an erit. Ná dúnig í jarmad ar an seanachal a déir, suirc ar an taobh mí, dúrc ar an taobh tí. Ag iní isla, ní le mid ábhad tá argan ó mí a hocarú geart. Tá mid brénig clisteol faoin a fistrúcáin. Tá is ag modern na sráide, gón an camaléir faoi blá i más cinnarí na tíra. Ach tóg ceist an tuisgart a gine isla, mar éire ina omláine atá gestarún seo. Na níos móna blídanis, tá na polidóirí ag caint agus ag caint agus ag caint agus ag caint. Na bhfuil gach cuma ar an scéalanis, go bhfuil sochar bún ar fáimena an tuisgart chora ar an bearada. Agus, fadas a chumítar ar an bhada é seo, is món sean go bhilfar ar an Oregon. Agus má hagan siad a bháile, cá rocky siad nó cá dhéanaí siad. Scúirní fada an chun fáilas deach in ar nospaidéir. Is mai an rud nach náirí munch na héireann sin. Gantain is nuirtúirí agana in ar scoilna, chun scolóirí ógan na héireann a bhúnú. Túrim agus gá céad bheile duine diosnithe go fáil. Céad grothóí na post na breise. Agus ag gine ústa, is lista san áirad é. Ní lá John gan na himmercig faoi maratá running. Ní le targad ná an tróir agin chun iad a chorthú. Agus maratá running béidir níba ar fannas san áit na bhfuil siad. Gur míle maith go bheas for é. Choláiste bríis níis. Nicola Bhraonáin ach gan san na Toirbhirte, Loch chun na Cill Chainnigh atá ríis le bábhar an rón inis an táimid na himmercí goú go héireann. Is pobl broadúnmuid, muintir na hair na carda, agus nuair scudaí cuasaí bachis is cinnta go neart ábhar mórta sean. Nuair sódún an planán, an inistíad, agus tarthaí argadibas in cuairte dachas, take a mead i geart, gur níos an tam ag immercig na hair fill a bháile. A cha hiirlig a bhádtóirí, a lucht an rastóra is lucht éiste go léir. Take an ar immercig, cé có hard, cé có nua aimseach, is cé có suhátacht is atá ar gcóirte dachas, agus tas de líon sé ú hadá leanaí féin. Is ceann den na cúisna is mó a thug an ar asiad. Sa lá tá móna nua, cuasaí nua, agus technoliacht nua. Agus inis tá séirí gachas ón man le béal go dtí an trí le béal. Tá LCVP, LCAP, cuasaí fás, cuasaí PLC. Is féidir le ar géimethe a náfing lecha I bhostíocht ar bit, go háirithe sanoliacht agus a technoliacht. Ní gáil dúigh be aglacht faoi cheap na mílíse. A Eileen, tuige míad nach bhfuil ar a fuirfa ag an am sin. Ach anamid tír atá, tá si sa léir go bhfuil sé má go leor ar nimmercig féin. Tá si tar éis teachtarás
agus tá sé fós ag teach mar gur an níis an tam ceart. Fí toward the hair ar scoláir na hair an Harlar. Mútóirí, Ballantrí, Inaltóirí, agus dimid siad ina míltas na hochtadí, an brain drain mar a Trócaire. Cé creidach ag an am sin, go mag tóir sa bhaile taobh is de deithnína. Fuil áthar tá falúntas do 8 géad Ballantrat sa suirtí sí slánta. In agron business and finance mína nula sicata. Fui alt fuil ahem fuin éileh allbór dimmercéad teachtar ascuig. Bhín airfort bailátlia agus curthaigh ina nonad canvasáil ag saláthú fostathe. Cholachtí gosúla Millennium Solutions a buníocha imreacht filta, man is brave, ina bhfuil 7 fáin géad dá éireann ina nimmercéad as-ilta. Agus Eileen, i gcuine an rud a bhíle rá go tomorrow ar na himmercéad ag fannacht Harlar. Tá níos mó ag teacht bhaile ná riamh. Idir 1900 is an 3 agus 1900 nó a hop. Hánig breis is céad sa sírig bhíle ar na choráis. Rodella, de réir an ESRI, tá cáid an i dafis níos iirdeasach. Bhí céad tríad a bhéil ag chuig 7 géad, agus an áirteist ag 7 géad. Bhí ag leam de réir Dr. Alan Barris in ESRI, go má coscar an barbart seo de bar as do fostathe. A cuir an fila bháile dad leis an gos seo. Aristora, cuir an Táiste Mary Harning, Opportunity Ireland ar bun, le cúd bhíle imreacht gaelach a bhealach bháile. Tá sé díortha ar bhóirí ceirde, sa tionscolaíoch leictreach agus airí boga. Tá website ag Enterprise Ireland, le fógraí fostíochta ó 7 golacht. Tá spragad fila a hort ag an Millennium Entrepreneur Fund, dimmercéad éarnings na scás écha teachta bháile le gnóna nua a banú. Cátáid tastála luchtanachtú an nocht. Céidir an cuiatáid tastálaid. Níl ach seachtar na hin, ó din si an taird agus Mícheál Martin, cúig bhíle ag na ceiricéad átainna na Choláiste tríle béil i gcúrsaí ártechnolíocht, le caiteach 75 mhilliún punt. Déanaí seo in antas don taucaí úntaach a táird tionscolaíocht technolíochta agus commerceáide. Sto dearmid bhfuil sé siostalach ar 250 mhilliún punt ar ina stíos san i dafis technolíochta, agus fós 108 mhilliún ar thaidh dulscoilna agus institiúdaní technolíochta. Agus bunaíodh IT 2000 na Meánscoil. Mar a dúirt an cara féin Eileen, táimid ag spógar teachtracht leidir don dean tionscolaíochta go bhfuil míid in ná riara bhí crothúscailna agus ardchaid an i dafis technolíochta, a scarthaigh amach sin ó thíortha eile na chuine. Cé héanach is seo léir an nimcigh féinnig. Cé dtíar nachfuil sin an go teachta bháile, agus a bhuaid féin den cíiste a blata, dó féin agus a glana. San cuairte dafis is chun tosaigh ar gafáin le héin cuairt eile in éanacht telefón riamh. A cha hiririgh a bhántóirí, a leachtain ar stóir is a bhuain úsiste léir gur míle amachmid. Nicola Dish, as we wait there in New Loch as Choláiste Ríis. A Harley a Waltry agus a Charge go léir. Le bnín de fada scíal na méidir duine as an tíir seo, mar dúirt Martin ó Díran, God a nuachas dúil ar gúil. Dag sin an scaird in an seo, mar nachró an darasí sa bhuaile achan agus gach sin an bád báin. Tá Clochar Kilkenny ag éirí orú hacht ráisneis. Sin choirú chun tobaiste dóibh féin dá báistí agus dúna lig. Is Craobh chun neamhcenteach agus ísmi chaidna. Tá éireach bhealach bíomh fáanta na fógraíochta sa rún seo. Cé tá rá? Na himmercí féin, an bhaintear an seo. Ní híle mé, canraí an phobal, tá mé cinteach é. Seo an tíogar ceadach ag crónan ó bhaile sin. Seo chuirú far an gambín ag leir methas spalpanna a dhéanú milliún go héin. Leis an éarna rá tá coppla nascaid mhór a fínmhara a thón an tíogar ceadach. Tá clansi mún, alone, cuman inch na fól agus neart agriachta eile ag sná rain trocha. Tá scéal na mochtan agus daoine gan déidean ag dul in olcas. Tá na mílte ina cónaí a phráid na argáracha. Tá an jive idir stever agus dever ag méadú in ein le. Tá cursaí drugaí, ólachán, ansi gnéad, ansi carp agus dúnhharú ag dul in méadú in ein blin.
Is survey o Clash na Frinaja, Larry she'd will buy Arclea an car is smashes an or, Majda Holacan, Truggy, agus Kionta the Mass Jagory. Can Major Lina Nina, ag Fainwari Fosta. Har Carrickade Dina and Nuri, ag shot ag Major 9 bling. An Ishan Era, Tag Erie Emerki a Ballo, Waya. Bardoi Fanat Martashis, agus the Pratic shot Cages na Kofragin. Evanne, Madonna Hemmerki a Waya, ni be Fustia for be Aku. Maar ni be Jiggle Catholic agin, Aku Cushing Catholic. Tush go me Swiss Genta a Cursi Akameta. Kish look Murtha Van. Kid they Jimmerki a Waya Hak Nawala. J Mila, Kega Mila, Kukid Mila. That the Loch shot that you structure and start at the Caoimhe go Homlan. So chorus Idgus, then a wrong bunsfella small agins an or. Then a mansfella Luna exotic arrogant, August to Ross the Fee and a Winchi ugging. Tush knop with Lackalor Hotchness to Hudskuna. A while in our garden shop, and I've Chainnigh smassa, no in your way. Then scale cane a Majda Kirsty Slancha. Then a meal should dinner at Fanat Hoplaji Ak, the Kidworthy Marus and a Curto Gleckary. Tá show me dridges na hospital a fud na cheer tas gaspa arrogant. Tá winning culture ag fubble, as chorus a hub scanal doing mar, truly fulla, hepatitis B, scoody sampling na man, agus custos fish na VHI, Kate Ponsaville high drops on Mahamka. And Ishan chorus lancha becarta himmerki filiway. And Nicola, Lord you fingilda, and no sub gnian 53 fangedi ni arda the gelgas nartash. Agus behelp dóiag fan géad na daoine sin an grá level snartas. Sha, bigi bróda sin. Emerki be a delu an cheer sha and near blink to haar lar. Ní credflis an cathaoirleach taga stuck in a cheera. Tá an plan mar éanad ag pitch masacera. Tá méadú Lina Nina ag Colscary. Tá gursi credit ag dulin each degree. Agus níl massa hilla údrás. Is cum a cá as dagan sé. Tá an béim go homlan héirgus. Ní actually smooth and a jailgus nan spur dogtat. Agus ta gachtainna ag cairnt isce a bhull an hain. A charja is all-fished war hudlach rower an chigo cata. Nart, féin arbert agus lechlicus a freiha. Loch an roch mar shabastri. Cunning she'd smock there, agus greasing today con dini bokta agus dini gan cheatin a chonyalu thurs. Ní Sean mission the mish air ni smooth. Era an warhol grower. Shot era an warhol grana. Och, shot I era an laying you. Shot I an cheer, while an rasser at Emerki Filiwari. An coilis fargage a glumps the horse na Emerki Shana. Fanagi drasna dunta, marni gal deg Filiga Hearn. A charli, a waltri og the charge of Claire, gur mila my cat. The Cartachin annoy Gunya roll that I got all over the bit. Agus these could go in Kedin roll law, and Ish Tom like the Himmerki Filu a Haley. Nish could ship liver dog forward through Chainnigh, Chóda as Meánscoil a Toirbhirte. Clochar, go make order shape into shop bomb gates and GDP Mina. A Cill small bus data in Spiogna Chuilinn, a Comáin says Togal of the third species. Toshe Inglacher, go into Lufin, if they're activate here or big, agus an made Togal at our shoe. Bacon Togal shins the Chansgaliach, the realties no privada. Tá ferbert eschach tuller shoe, mean a negated to no door eye. Is few need billion to nishe. Agus tá an Herbert ag legan to right post, death on it in Nina. Tá ní smó bus to has a Chansgaliach shop, mar tá Talibia, Eastcroft agus Parishica. The kid quick a meal fusti ag der na Dina shop. Agus der Peter McCabe CIA, go will to exude the fusti of go kid truck Nila ag gam Caribbean. A green you shop. Not the lair the call, tá deshling shop. Shop. Posted a brescia, not fader and Nina ag look iber na tira shop.
Falúta star Limericky Carlar, a bhí ag feb leis na cínta teachta bháile ar ríis. Ar ríis dar Peter McCabe, Sal Líar na cuasaí seo, go bhfuil tar ólas bhíon bhaid seo, agus go bhfuil tar ag an buinte seo go mealach ar níní féin ó bháile cuain. Paintéirí, pluméirí, siúnéirí, bricadóirí agus lectróirí a bheith tastála deir sé. I siúd go háirithe dog na tíir seo sa hochtatí agus ribh seo. Tíní a chreid, nach gur local le héad in air an chuithe, agus freisin agus seo an tábhachtach. Tá de lúca mórtas ó cholatí san orm ag lurg na héireannig seo, ach tá siad ag ranglú teach go bháile. Tegann siad go bhfuil ar gcóras idirchais an lús martála agus slán-gáil agus dábháil galání, Comáin a bheith asla na duine agus a gáirde féin mar bhealach freise ag fannachlumm. Bhí mo chuir deireann an seo ag caint mar eile feidh na drogaí, agus tá sé anasú na rudí nár ina siad. Tá laidú ó 60 fáin géad go dtí 15 fáin géad in áitina in Gael na Craobh, de bhar inistí airgid, fiúháin in éad dógur an rinn 25 milliún punt. Agus ó héad listí feheb in éireann a aileán. Tá dala go lógar mar ar Oates go bhfuil listí feheb níos fuid an fós isteachsanna chun caint ar costí áirithis agus costí slánta in Meánscoil. Dá 3,000 ibrahóirí tógáil na tíir seo na hochtaí. Trín nálach in éireann agus ní ráidir agus benach leis an deis teach go bháile ar ríis. Tá an sean trín ar an isis, tá siad ag teach agus fáil míad broncú. Agus rud eile rastóra. Hig an seán as teascaíocht tógáil na Bhraonáin timpeall 10 mbliana ó shin. Rud ógan spreagadh eile dóibh teach agus a chuir leis an rúil go bhfuil sin am-dó file ar éireann. A bhríniuis le, de réir buchas agus finance níos deara, tá géar gáil a hibrithe sa teascaíocht chemicha, trastóirta agus lúnatóirta. Agus tá fás thar-cúmse ar trastóirta faoi láthair, a spreagadh na fialta filmtas in níalaí, cisteannaí agus tarnaí. Agus tá fás thar-cúmse sa trastóirt. Agus mar Leiscin. A bhfuil an rastóir in áiríre an seo mar ealar saint muinte na hÉireann. Tugann muinte na hÉireann níos mó per capita ná aon tír eile san orb. D'agréibh picasú le Trócaire, concern agus scóil. Agus mar agus scoil déisteachta. Ná Jimmy started ar hog an Comáin tú agus an partner atá idir fostóir rinse agus páirteach ó mí na 9 up to shop ar Tugann siad seo, seachtbhacht agus carnéalt in a partner go léir, agus níle le héad go fáil in aon tír eile. Leis an monstruchtúir seo, Comáin le cabhar tacaíocht ach na níocha, tacaíocht airgnis agus tacaíocht an phobal. Tuigeann ár Limericky, níos fearr ná aine, gur inis an pound ag na Limericky file ar éireann. A gcóirde gur míle machtaibh. Míle machad chuomh inis, Fiona le do hall. Fiona ríis as Choláiste ríis le dún Dealgan. Agus lína uiste. Tá mé sé fásta go láidir gonne rúnaí ionach. Níla díobh chuil raibh ar imití ar deir seo. Tá géanta agus féin a réige a siúlta ardú agus an tír seo ágáil. Mar bhrealam sa dá féad ní scoil abhaile. Ach, títar dúine, bhfuil cláistearíis, nach go na clílach a cearta an le go bhilidís. Ní bheadh sé tráil le bheith caint faoin filas an am láthar. Ní bheadh sé ar lás na tíre, nó ar lás na Limericky ach an uirid. Glachtar leis, go rád timpeall 4 milliún duine an tír seachtaí, gan trácht ar an gceanmh ar na Limericky godágus le chéicníos na seachtaí. Bheadh sé tugasteach an tír seo, dá leatach ar Limericky le mhórla an rastra agus dá bhilidís na sríte, in seoimid díobh cén fá. Ar an chéad an síos tá fáil na tuchaíocht a fós ann. In anún a bhfuil ciste agin fin tí go ceteach agus an tír a bheith faoi bhrá, tá fós thart go 200,000 duine fóstaí ostia in éireann, agus níos mó ná 300,000 chuí agus heas. Tá sé fíor go bhfuil leidús dúchasach taca ar lína ní ostia le ceann ó 5 bliana anús. Ach a gcéine uisle, gur bhí deir leis an próisis seo dá nachach na Limericky le moltaí ó chailligh na Caoimhe. Dá deochach ar Limericky a bhaile anois mar bhain ar gard a hálan seo is cinnte go bléascach an ráta díostaithe. Níl sé ábhéal a figur de 300,000, nó 400,000 duine díostaithe a heilú. Tá sé déananig go leor postanna maithe búna a Craobh
don na daoine is gan an éireann, agus don daoine ótá agin. Ach go rá leis na haircí teach do rás an seo. Ní líon dearú leis mar scéal. Bheadh sé ingenta. Bheadh sé míbhacáda agus mícíra ar rá leis na haircí. Teach do rás agus go mbeadh na míos do post an seo acu. Iontu buis se cairde, ní dóigh le mé. Ceist go mórt Nicola. Má capan tú go bhfuil a porfa go fó. Cé bághuid tú gír na haircí fill ar rás. Caithfidh nach raibh tú géisteach le órá deimlín. Go bhhailm leis bránú feidhm taíochta. Beidir náirú le Caoimhe Caoimhe, ach tá isig acham duine agin sa seomran seo, go bhfuil garcéim taíochta agin sa tír. Evanne, conas a féidir leat ar gá gur héagla gnádaoine, téthe ceannach sa tír seo éile. Fiú daoine bhfuil ag téile 3,000 bliana, ní bhaíoch siad mór gáisteach an taca ceannach Comáin a clia, gur trád dhéanamh ar céimhe Caoimhe. Áit dig na taca ceannach an is ar 1.2 milliún. Nach is seo an fág go míonar daoine agus mná ach go háirithe, rága rianamh, le mar gáistí agus bilí eile a íoch. Ach íbha, tá níos mó na 200,000 daoine in éireann ag bra ar taíocht na thuirteach ar cís, agus brain daingan ag tíorí talúnachar de réir threshold. Le 2 bliana nús tugad breis agus 50,000 taca bliana, an líon is irde ar líon. Send bhí a carde. 200,000 dar nearmcí teach do rás seo an teach se hagin, agus a ránain go bhfuil siad ag éirí tethe a ceannach agus a thógáil. Ní deochach le Johnston na thógáil a daile lo. Pléascach an rás go bilscú agus caithfidh na gnádaoine cosí le ar muinte féin ar trá follow ar fad. Agus cén fá, tis í gan a bheith agus a dul an óméach le imircí óhracha a duil ó London agus an New Era. In náim dé a carde nas cuioine mí sé ar leithint de amadí a choraghríoch. Fánaí a imircí thar lá go dtí go stochraíonn chuirsaí taíochta síos. Fánaí a loch na imircí, go dtí go mbeadh an infrastruchtúr de Bhuadar agus de Iarrótócha. Nach bhfuil sa fíor go bhfuil ar bríomhgharach faoi léag ar hana féin ag Glúisteáin agus Tráth. Tógfar na Bhuadar gan in airas. Gael an Taoiseach ag sé caint ag Gael an teach caite. Gael an Táiste Mary Harney ag sé caint ag ar feis na PDs. Tá peile agad na teach an éon sorpa le tóirfí nuair. Mar sin fánaí go fóla himircí. A chairlín, a bhátóirí agus a gcéine iste, gur a míle maith go achtanéis. Nis trúmas chuiréis go le cartín, bhirtchatín, filedáir sin a seaastal dom, agus críochar le margóir sa gosach, Nicola éam captín Choláiste rééis. A Harley, a Waltery, agus a gini iste. Tá clú agus páir calcani ar cúpla fá. An marmar dú, agus roisin mún coin. Tá na hamáníochta le daoine cosúil le Eddie Kerr, DJ Carey, Nicky Brennan agus Lehead. Ní mar ágin gon deilú ach Chuilinn. Dú an joch glás na sin smidics, ach ní gan méid agin fa sin. Ach osta sí, se a hiniústa, cai bhfuil nearfach bháin inis, tar éis cur mear garde a chlistal nacht. Agus cad dhéanaan an osras nuair atá sé an bhfuil, súin séach legin sa gáinneamh. Agus se éon rud atá déanta ag an rasar an seánacht. Níl siad tiltnach áig go chóirt ar an éarna, agus a adbáil nach bhfuil rudí chomhfáilán agus a cheapan siad in éarna inis. Agus anis tá si chun na dúirse ag oscail agus na 100,000 nimmerchach a ligin de rais. Dearmid lo ríis, gur místúma agus brascánta an ompar seo. Cébid a gaiimid a rálo, nach bhfuil éar ábhata déilelo, mar nílamid ábhata rudí mar atá siad a lá seo le geart. Ag tús na hithe, haspáin mise bhfuil gáhéad ag an rún seo, agus a carde, tuigeimid chéco Jackar an gásrá sin a rastal. Dúirs mé freisin go bhfuil tácht ag dul leis an bhucail inis, agus go bhfuil an túisceart ag gceist sa rún seo. Léirigh mé go bhfuil sé intaicas sa rún seo, go mbeidh pillan na nimmerchaí ar a leasa, agus ar leasa na tíre ag witna. Nach bhfuil sé solar inis a gcine úsla, go mbeidh sé éagórcha agus místúma ar an nimmerchaí na altu bháile, nuair a éigeann sé stád na tíre seo. Chóir David McWilliams, an duine a chroí an céirme an tuigear Celta. Bála aclí ag gomráid le Boston na hachtalí, agus cad a hála an sin, féas an blebi.
Agus the rare McWilliams, Tarlu and Mud Cana and Mala Aklia, Tavis Jig the Blingo Leg. Kai go Lola Second Rasser and Shaw, not Leg McWilliams. Better keep a good court the international the chalk and busty up the horse. Shan, talk court the more on a chalk. Ach, talk the court the shop and chalk on America on Europe. Could be hard in Mock Highland to the target. Emmy and Sheet, August Falcon Sheet, the meat that Dini, Aaron of Gun Pustana. Mara Harlashe, a fruit balloon, a Kunde doing the nod. I think fair reached. Take him to go there with the hours and chop their cursey druggy. Ach, Niels from Michael Lord. Ni Carter make druggy and fall ought to be it's your mind, the Lord the Emigrant. Nicola, when should we culture free law? Think a reverence. For Michael Flatty, Aragon, Aquafall, Nielshe Coney and Aaron. Lower there was Wina Jack, the tall Feckles, the horse Edicus, the horse Slanja, Agus Wina Harria at the Talca Luchana Artopi. A Risha Cogni. Tash Fonigi doing the Buntersti at a non-gold shoot, a villain Aaron Channel, nor Tom the Rorishin Aaron Trawled. Not will Torina Jack the show the Feckle Heart or it. Ta Aragon these talking on Dini. It's they am thinking on Gia Nay over eat to say, go an egg we should made do blean and egg the bleana. Not dirt Darren, go and buy Achlia or Warren Dreamra. Oh hey, Olagon, Thruggy Agus Old Thort. Just win it. Aaron needs to stula the craggy island, we strewer and tar jack, not cheer at all an omen on shell of the Aaron Telby. Kitcha, yet in the hemorrhage of my outfit of a heron. Flicky on the Kirsty acting me up in the heron. Agus hash she, he go locked up of the top one clock on infrastructure. Do you listen to every shit Oggy? Knock scanal her scanal on Aaron Shindili Dios Tego Foil. Thomas Agus Muntin calls the Ogden, Sakors Glee Agus in our rev. Tokul Toga egg munch in the heron, Aaron Noyo Credba Agus Spiridolka. Near Trócaire a dog a gar bolatory ní smoke. Ton Bochtanis ní massa non di reeve. Agus Ton Chainnigh fi Blá and Aaron, na nave is na null. Shat Harja, Ta Aaron on Leinu Kusul the Chuilinn tea. Trina Kayla. Aaron mid Orga Harja, and Mud Kyart, and Mud Core, August and Mud Usel Ayen, August Gonligan and Restaurant shot on Dallam and Loga Cor Org, Maris Kincha, nothing is a Tom Egg, a Himmerkig Philiga Heron. Harley, a Walter Regus Harja, for me and off Nish captain Meánscoil gonna Toirbhirte as Loch with Connaughton, Chainnigh, Evanne, Connaughton. Páirteach, a Bhuadar, a look at Sóisir, it's a Chóda. Well, Bhuadar, Tommy Beag not have a quick Darren this board to show now. Agus the fuck a gominish, a Gachgo Ray and very pretty a car, my air nose for a board, contacting the course if over a noon, garnish and ham, egg the himmerkig fill of a hair. Dus so we fein sang vi nu di vernu. Agus finig me, go rev our nor not rev share the garn American filla. Lyrig me a cushion over frame sheet, agus lyrig me, not where we did our goni is stocky joltok dunta a hira, agus stocky failure up falta, a lyrig garnished on town, egg the himmerkig fill of a hair. Oh, hey, Dini let clue agus call a gun day new, can't get was she fail hand Comáin Colin up a show. Nicky Brennan is Lewisham. It's in me Nicky Brennan talking and so Nicola Brennan. Not at his shin. Larry Nicola, will archive on a dockish brings the tear show. August see Dini Oga, the archive on a dockish. Fain Winnie, August Nabs Blockers, even actually not the free vaccine. A tall wing is Nicola Mora, because the Intel, Dell, Microsoft, Gateway 2000 August Martian Day. Taking the himmerkig, go and show upon Fustiot, do Venig August Doglan, August Poshi Dig Filla Dog or. Lara two pints for Kriva, Mariana Fustiot Coma, go more for a go see Togola, August Sherb Sheep. Lyric she wish she Castle when he Filla go Heron, to for a main slant on of stop off of the time wing or stocky, a good product here era. It's fear kush in me a shop when you level, Hishmari O Aaron in a goni hardar. Swinny here John Blaine. Jonesboro. Listen to the chocolate chocata, August few at Calgary, Alberta, in Canada, in A. A rasura on oldie, go canning to doyeg million gunnies, ex-goblins to South into America. August will on scales go gunnish in howl. Go will Polini fustly had a lehul, it's beyond not gok skull, son so all fucking nothing. It's lermar shin, gurnish on time, the hemmerkig filla, oh hey, of course he's slaughter it. And Darren, near ain real snap me up, a Darren, who will, Tita more to bore false topic. August 18 is that all had go lair. Go make turning to bog more
Harlín Chainnigh. Agus ní fé go Joe ag buaile leis an puisín tígur an puisín Celtic seo, ní mar hétar a bhítar gan dát. Agus ó hé bóthra agus infrastruchtúr, tá antógáil tar éis tarlú, agus ag tarlú fós á ceanháil ag an am seo. Sminnig ar na cúr bóthra, hart ar Blachlia, nás, chun é lú, céad chuinnig, Clochart, agus ar chúis a bríd mar an lí tanna le gúta Corcaigh. Cúis eile Comáin annach go tínta, go bhilindín ar dúr cúcais, nó bheith lena górda a glána agus a górsanna. Lá ré mar féin lena sinnálimmarnig a dir a réir na déanaí, agus ba iad a dachastáil aní agus cóútar a glána an dáchúis na bhilithí a bhí áluacha. Agus mar atá léirí ag an hand féin, ní éach na cnéalacha ben ní sfar ná mar atá si denis. Bhí sé anna himú éis a bheith fiona agus an caint bí a céim ar te him, ach an bhí sé anna himú fós, nuair dí nóirí bhí sí. Glachmí stachan gatain go bhfuil fáid ar tíhirta sa tír seo. Ach tuair seanfún is fáid nua é seo, nach raibh aon duna ag súlais. Táid ag daileáis, le gá tuair spéigean, le 10,000 nua a thógáil, le tála breis a cenach, agus le airú raptála atá ag ceannála leis an rialtas bhí láthir. Agus a Fiona, mar léir mé féin, bhí amán nuair nach ar siúr nach fila, léir go captain féin, go raibh tábhacht ag brunta sin focail inis, cén fágmas bhí caiir ar na chuige na seasadí agus na seaachtaí. A bhuiine is le agus an bhiltóirí. An bun lína is féidir an tortíise a le na sóra inis. Agus an argóis nó héite is láidir go féin an cuairtíh. nó go bhfuil a bhfuil taide daonnta ag na himmarchaí go bhfuil vinití. Go bhfuil an scéal mar ar tííocht agus mar sin de arolasacha, ach fós go bhfuil siad ag fila an gach ceann an céad sa 16,000 dóibh le 5 bliana anuas. A bhfuil niúisle agus a bhiltóirí. Nach léir méid táráta, go bhfuil réon mór deis na fostíochta ar fáil sa tír seo. Sin an fág bhfuil a méid fostíochta ar fáil. Ach tá obair na déanamh is an éan nó anseo seo. Sin an tá dámhar sin. Tá takeíocht ar níní féin, ar nimmarchaigh féin ag tastáilúin. Suaimní me sin is, ar open spraga Lord Kitchener. Tá bhór dír ag braarh, tá bhór dír de dhíor, tá bhór dír ag bheithebh. Tá tagdíháile, carigíling agus le chéile ar méid dómí na fáibhara agus déanamh an obair atá le déanamh. A gcuinúisle. Nach ionta chun scéala. Bhfuil an seans ag ar nimmarchaigh inis, an seans go sin na cólína. Gob floch, saoil fada agus bás an éireann. A bhuiine úsla a níos an tam ag na himmarchaigh fila go héireann, gur mágad. agus víniuistar fád tar ceanna mátarí bhile mar go bhfuil lig ar éantin gur sár díospóireachta bhí seo a híh Choláiste, a híh Toirbhirte pointí, a híh Freagart pointí, a híh bhfuil lech le chéile agus a híh bhfuil bhaimar an Loch éisteachta ba díospóireacht ionintach ar fád bhí an tá anna fógart has tiltigin seisir cantar agus na múntarí a dulbhí agus bhile mu dul siú fuair. Dead for a castle dogger, díospóireacht angar ar fad bhí an. Bhí buan go leor ag an daoran agus bhí sé dachar mar an luigi ecad an ceanna bí des na cantarí. Ag an deanú bhí ar an hapar chin, an dúróid ar éantin ach bhí ceathar rubid ar a léid ag an deanú sásta bhí na haid foran amháin beidir gur an breicnú a bhí ar siúla go síos plé go sin níos pointúil go sin níos pointe leis an rún, agus beidir go dtí lefa ar fíormheith an bharcaní gola bheith mar an rodbuk níos mó leis an Toirbhirte rinsead ar na pointí a bhí acu. Bhí díospóireacht ionta ann, bhí siad angar agus ag an deanú thugamar an bhuail dá bansán na Toirbhirte. Loch
go fortas mór míta go bhil ar sin. Bhfuil sé bhí Evanne chuile an captí Nicola Bhraonáin agus Chuilinn Chóda. Dúir sé bhulbos mór míta agus an special do Choláiste rís dún Dealgan. Gael Linn Clochar. Right, I'm here to not be more the economic watch. The land of tree, the tools of her, fail and and all spare a shot, fail about an heritage. The Dealgan the best reached Óstán is far around Óstán into the being Chofaigh enough. Being kind of not better, but I guess I'm a key to being enough Craobh, Díospóireachta Gael Linn Hannah. Better not take sheet, careful Mahasabian and Chainnigh instant from Oates or shot. By that, taking to the Nisha, the land of tree. Being Chainnigh Duckred or Bhuadar, agus Comáin an Sásta go with Alberta and Sinsir or Cuscalari or Bhuadar a páirteach in the head of Comáin. Agus Tánaitha fiúntas or Bhuadar no fiúntas an Comáin Pescile le feiceáil agin she's trína blianta in san eritin dini a Choighar agus a feiceáilach into the man Comáin agus in san Cill Paibli. Agus Tánaitha dina ach a siúd a bhí lingin seánach na ir kaintor den Comáin Bláthnaid Chofaigh a rinne cathaoirleach doing enough with Bhuadar of Bláthnaid. Karashi páirteach sa Comáin ní dólan go bhuaisí raibh na hair na riamh mar sin bhálam just frontless beag a brunne irthaí mai eall an jobí inamh ach. Giri Paul Garnoy. Dear Solomon, Bolan, breakfast and left a goal less na forna, a Annie had Díospóireachta doing a bad. I was questioned on the Moontory, a ratic na fornishins. Taken Muja and Erid Ibra is a foreign Moontory, is that in ratic na forna. Teresh Bhraonáin, Teresh Meánscoil, Derish Aftani, I was attached to the foot the Chiro, Tommy unaware of bad Díosha, a Moontory. I know in the Moontory, Ella against part of incident na Comáin a fud na Tíre, agus tá cuidmhacha an seo enough na tháinig chun an Craobh eáil from Hagusha freshen agus le bhfuil good Caintory. Na Moontory Chuilinn a bhí an seo enough, and we dan bhuiach bhí job any acaraco, agus an seo gomahe, agus tam we bhuiach an na Moontory a fad, a chairíling ar fud na Tíre a rit na bliana. Agus fágan sin me faoi foreign Gael Linn, Darnoi is job andacre an Comáin ar fud na Tíre, agus tá mé anbhar a fad go éacra ó tórna riar a hórna Comáin sinnéad ní bhadaín agus mar éad ní bhéí a bhín cuidiú leis an seanna lia. Níomh de borca a bhí ar an Loch ach a bhín stúirt ara an Comáin here in san Níorthar agus bríd bhí bhorachú a hagan ara don deiscirt an siad pláideach agus bhí torra bhorgad ebre le feiceáil an seanna gur bhí lá. We should be getting to the on the best of the couple shots in those tickets. I guess I should get to a couple of share of shop in the news. Then she strap flower when the lack of I guess the family hair and could have been Martian being chance went on the hair in the league, aged up flash and kind of British show. From the other on radio, on show or east enough, egg on the marketing. I guess the best of Craobh and Da East part and shot a real lot of. Fágan sin nach bhfuil déanamh ach na dúisní a bhrunne agus beidir chulamé gur na Moontory agus na Scoláirí ansásta go deo leis na trótathe a bhí an mbliana agus beidir más ceadar go marrá go bhfuil an fearr dhéanamh na trótathe seo chuile bliain doing in our láthair agus bíonn sé láthair ag chuile Craobh sin céar an 40s an sin leis sé lecha le ordathe ar bháil a tá déanamh andábhar. Bláthnaid she's our better, I guess they with on the phone leis na dúisní run it.
Right. And céad dúis a bhanaid ná an dara áit I gCraobh na hÉireann ins na Sóisir agus b'niad Choláiste Fíolsú na Gabhain cléanna chun de Childara Seamus O'Murrachú, Nicola O'Reilly agus Evanne O'Donoghue. Agus Connaughton dúis an scail fashion an bhúnteoir Martin Doninchan. Agus Corrie Craobh na hÉireann níidir léchaníos na Sóisir Clochar na Trócaire os Comáin. Agus an dúis den scail le pegus ag an múnteoir mar in Bhuadar. Sinsir agus deirsiad go bhfuil sé dachar an léimtí dhéanamh ó ranamh na Sóisir go dtí ranamh na Sinsir. Ach ní hallaigh go bhí an mbliana mar an iarden seo as Choláiste rístún Dealgan do bhuaigh siad craobh na Sóisir an airí agus fairpléadh darí le tacha fada le craobh na hÉireann na Sinsir an mbliana écht an hain. So, chuirlí Choláiste agus Bhraonáin ní tacha. Agus le go runfaí dúis den scail an múnteoir Seán Ó Quigley. Sé bhí ó hin is tí an epic Gael Linn chuir mé ceist éachra ó Torna ar in fórna maithe timpeall le díre an mbliana agus luigh sé Connaughton agus b'niad Meánscoil na Toirbhirte Loch Chuilinn Evanne, Nicola, Bhraonáin agus Craobh